Hello, welcome back to another thusim. Golte ho, tuni khoa i thusim hin sei kit dingu ahile, Ka Jinu Thilha ana hi gimnei tah thusim ana seiju hite. Thusim ahung kipat pat ahin, Seiboi jong gampam a na atohna a konin inlang ahung kile na ahin, Seiboi in jong lampi kom ahin nungah melhoi tah khat ahin mutan. Ama in jong ana vet nom lheh in ana dei lheh jinge. Seiboi jong in alhun hapta khat jou a kon ahin, aman jong anu le apa na atohpi pan tan ahi. Phat le nikho ahung chal in, Seiboi in jong nikhat hi avahdohna ahin, aman jong numeinu chu lampi kom touna khat ahin ana tou chu ahin mutan. Seiboi in jong numeinu kom lang chu ana jon tan. Ama in jong numeinu chu ahou tan ahile, numeinu in vang kamcheng khat in jong ana donbut pon ahi. Chuphat ahin Seiboi in jong numeinu kom ahin, "Nao, ipi ti nahi ham, ipi boina nanei ham?" tin ahou hou jing tan ahile, chuin numeinu in jong ahin donbut tan. "He o, imacha boina jong kanei poi, kamo um um ahi," tin ahin sei tai. Chuin Seiboi in jong numeinu kom ahin amin adong tan ahile, numeinu in jong aseipeh tai. Chuphat ahin Seiboi in jong, "Nao, jan jong asot tan, inlang che taite," tin asei tan ahile, numeinu in vang, "He o, nang ana che masa jing o, ken mi kangah in, ahung phat le kei jong che tange," tin aseipeh tai. Seiboi in jong angah jou lou ding phat hin ama jong inlang ache tai. Ajan imutna ahin Seiboi in jong mang ahin nei tan. Ajan mang ahin numeinu chu tahmel in ana mu in ahinlah, tahmel a amu vang a chun mihem maisu pulou a chun thilha ho maisu a chun ana mu tan ahi. Jingkah kho ahung vah, bu aneh chai jou a kon ahin, amang chu agel in anopmo sah lheh jinge. Nikhat hi Seiboi jong natong in ache tan. Ama jong anatoh kichai chai ahin inlang ahung kile tan. Lampi ahin jot jing lai ahin Seiboi in jong numeinu chu ahin mu kit tan. Ama in jong numeinu kom ahin hitin aseipeh in, "Nao, phat chomkhat neina ngah thei ding ham? Kei jong kisutheng ing katin kahung ding ahi," tin aseipeh tan ahile, numeinu in jong, "He o, hung kinodoh mo, kei jong inlang kache vah ding ahi," tin aseipeh tai. Seiboi jong alhun ahin ama in jong hitin asei tan, "Nao, nakom in seinom tampi kanei in, kasei ding nanop em?" tin adong tan ahile, numeinu in jong, "He o, kakoma ipi nasei nom um hitam, hin seijo," tin aseipeh tai. Chuin Seiboi in jong jachat kiphalam pumpum a chun, "Nao, kahin mu ni a pat in lungsetna sangtah kahin nei in, ahithei le hinkho a chenkhompi dingin nalungsetna kathum e," tin aseipeh tan ahile, numeinu in jong, "He o, nei lungset nei ngailut jong kahe nai, ahinlah nikhat le kei jeh a gentheina sangtah nahin nei a, nahung kisih ding kanom poi," tin aseipeh le in ahile, Seiboi in jong, "Nao, kahinkho a kisihna ding ima bol ponge, leiset a nangtoh chenkhom hi kei dia kipana pen ahi," tin aseipeh tan ahi. Chunia pat ahin amani in jong lungset nikho ahin mang pan lhon tai. Nikhat hi Seiboi nu le pa jong natong dingin ache tauvin, amaho jong nilhah lam in che phat ahung hi phat ahin, amaho jong inlang ahung tauvin ahi. Vangset umtah in, in alhun bu aneh chai jouva kon ahin, anu in dammona ahin nei tan. Seiboi nu in jong anatna chu ana lel lheh jeng tai. Seiboi jong anu damlou a kon a hin vahdoh thei talou a chun ama jong anu hi ana boipi lheh jing ji tai. Langkhat a hin adongmanu hin Seiboi hi ana ngai lheh in ana munom lheh jing jin, ahinlah Seiboi vang hi phat chomkhat jong ong man lou a hin ahung vahdoh thei ji pon ana hi. Hapta khat lang ahung hi, ahung vahdoh lou phat a hin adongmanu jong ana lungdong lheh in ana lungna lheh jinge. Phat ahung che jingin Seiboi le adongmanu jong akimuto lhon tan, amani jong phat chomkhat jong kikhen thei talou a chun akilungsetna lhon jong ana sang lheh jing tai. Seiboi in jong adongmanu hi itobang mi ham jong helou a chun lungsetna hi ana sang lheh jing tai. Jan khat hi Seiboi jong adongmanu kom a hin ache tan, ama in jong adongmanu amumu a hin mi khat toh ana kihou chu ahin ja tan, ahinlah Seiboi in vang akihoupi pa hi amu thei pon ana hi. Seiboi jong alung adong lheh jingin aman jong aganai in ahou tan ahile, ama jong chu achamcham a chun ahung mang jing tan ahi. Chuin Seiboi jong alung adong toh akichat toh kom a chun ama jong in lang gangchel a hin ana che phei tan, in alhun a kon a hin ama jong alunggel anom thei tapon, ajeh chu adongmanu ahinlah ama in jong ahe kit in akihoupi pa chu agel le mu thei lou a mi ana hi jeh a chun ama jong alung agim lheh jinge. Jing nikho ahung vah tan, ama jong natong a achena hin adongmanu hin lampi kom a hin ana ngah tan, Seiboi in vang ana don pon ana hou pon ahi. Chuin adongmanu in jong ahou lou jing phat a chun alung adong lheh jingin anung del kit in ahou tan ahile, Seiboi in jong nopmo akisah val in mun khat a hin atoupi in akihoupi tai. Seiboi in janlhah a thil umdan ho jong hepha talou a chun alungset angailutna thu chu ana seipeh kit tai. Ama jong natong a che man talou a chun ani lhum tan ana hi. Jan ahung hi a hin Seiboi in jong hitin lunggel anei tan. Adongmanu hi alungset angailut val ana gentheipi val phat a hin adongmanu hi kichenpi ding a hin lunggel ahin nei tai. Jing nikho ahung vah tan, ama jong adongmanu kom a hin ache tan. Alhun a hin hitin asei tan, Nao, tunia nakoma thu kasei ding hi lungsetna neitah a neina noppi ding kanom e, tin akisei masat tan ahi. Seiboi in jong asei phat hin adongmanu in vang ana noppi himhim pon ana hi. Adongmanu in jong hitin asei tan, He o, kathusei ho hi lhasetna le lungnatnan ana nei hih inlang, eini hi hinkhoa chenkhom thei jong ihipon, lungset in kei joh hi nanga konin nei lungsetna hi nalhakang thei ding joh hile kanom e, tin aseipeh le tai. Chuin Seiboi in jong, Nao, ipi dinga hitia hi thu nasei ham? Nang jaolouvin kei jong kahinkho in mong jou ponge, tin aseipeh e. Ama in jong alungset angailut pen ahi jeh a chun, imacha seibe theilou, seitalou a chun, Seiboi toh amani jong ana kicheng lhon tai. Kum le lha ahung chalin, chapa khat ahin nei lhon tan, Seiboi in jong aloi pasal khat aumpi pa hin ajinu hi thilhamel in ana mu jin ahinlah, Seiboi kom a hin vang ana seipeh ngam ji pon ana hi. Jan khat hi Seiboi in jong mang ahin nei tan, amang a hin ajinu hi thilhamel in ana mun, ama jong ahung kinkha in, jan imu thei talou a chun ana khovah tan ahi. Jingkah kho ahung vah tan, bu aneh chai jou ahin Seiboi in jong amang chu aloipa kom a hin aseipeh tan ahile, aloipa in jong ana hamu val jeh ahin abonchan aseipeh tai. Jan ahung hi ahin Seiboi in jong ajinu koma hin mitlhi lungpum ahin aseitan ahile, ajinu in jong avet joulou alungset valin ahina jouse abonchan aseipeh tai. Chuin Seiboi in jong, Nao, lungneo hih in, kadalhah lou ding nahi, achesa chu achesa ahitai. Nao, nangin neidalhah nini chu kei dia jong kahinkho achaina le ajona himai tahen, tin aseipeh e. Chuin ajinu in jong alhahmonin, He u, kahinkho in nadalhah ponge, tin aseipeh tai. Amani jong mitlhi lungpum a chun akiangkoito lhon tan ahi. Golte ho, tuni khoa ithusim hin sei chu hichan chun thusim ana ngah tautin, mabana thusim ngeitah joh thanom tah in ana ngah kit tauhite. Nabonchauvin mangpha.